Saray korte, salitan Pangasinan. Circle, malimpek. Iray halimbawa na agagamil ya say korte to et malimpek. Orasan, pakwan, bola, singsing. Square, kuadrado. Iray halimbawa na agagamil ya say korte to et kuadrado. Lamisaan, kahon, bintana, tan dice. Triangle, triangulo. Iray halimbawa na agagamil ya say korte to et triangulo. Sombrero, apa, pizza, keso. Rectangle, rektangulo. Iray halimbawa na agagamil ya say korte to et rektangulo. Pisara, bandila, sobre, kapot. Oval, pandukey. Iray halimbawa na agagamil ya say korte to et pandukey. Itnol, salming, lobo, dayap.